ṣe iṣẹ́ ọjọ́ mi. Àbúrò mi mọ̀ jáde lọ láti ṣe iṣẹ́ ọjọ́ mi. Ìwọ ni ọmọ ọlá ọmọ bàbá. Ìwọ ni ọmọ ọlá ọmọ bàbá. Ìwọ ni ọmọ ọlá ọmọ bàbá. Lọ́dọ̀ ni mo lọ ṣiṣẹ́ o. Kéréré ìkéréré. Òkèlélé bàbá wa. Kéréré ìkéréré. Òkèlélé bàbá wa. Kéréré. Vous qui êtes ici, applaudissez-vous. Kéréré ìkéréré. Bonjour les amis. Merci d'être là ce beau matin pour rendre encore plus propre la ville de Cotonou. Sans plus tarder, il y a le temps qui nous menace. Nous allons rapidement se chauffer et chacun va prendre son itinéraire qui sera tout à l'heure défini. Yeah. Don't sleep, wake up. Collect your money, wake up. Collect your money, wake up. Tera, go get the moolah. Wake up, Koniko kala, kala konya la odila. Don't walk, you don't try. You supposed to be jai. Kilo come, you come, person matter, person we don't mind. But when I land softly on the sofa floor. So far so good, Koni Bajo, let me see you. Nous ne pouvons pas ramasser tous les déchets, d'accord? Donc notre objectif, c'est purement de la sensibilisation. Nous courons, enfin pour ceux qui peuvent courir, nous marchons, mais de façon sportive, et nous ramassons les déchets plastiques. Le Bénin, c'est un très, très beau pays, on a des belles plages, vous êtes vraiment bénis. C'est dommage de les polluer avec du plastique. On est ici à la journée mondiale pour la propreté, pour le nettoyage, pour surtout envoyer un message que nous nous sommes engagés. Il y a des centaines de personnes qui se sont mobilisées un samedi matin à 6h45 alors qu'il allait peut-être pleuvoir pour montrer que basta, voilà, c'est fini. Nous, on est là pour nettoyer. Je suis une citoyenne engagée pour la planète, je suis engagée pour le consommation local, je suis engagée pour un certain nombre de choses. Mais aujourd'hui spécialement, je suis très engagée pour l'environnement parce que c'est la journée mondiale de nettoyage de la planète. Je voudrais saluer la volonté de Mme Sandra. Cette volonté est connue de nous tous. Elle n'est pas à son coup d'essai. Je voudrais la remercier, mais remercier toutes les personnes qui l'accompagnent. Nous avons le ministère du cadre de vie qui est là, représenté par le directeur départemental, la SGDS et tous les partenaires, l'Union européenne, j'en passe. Je voudrais leur dire merci. Mais merci aussi aux jeunes engagés. Vous voyez, ils ont été nombreux à se lever, à venir aujourd'hui commémorer ici la journée mondiale du nettoyage. Vous savez, un environnement sain, rien ne vaut un environnement sain. Vous voyez. De plus en plus, nous travaillons aujourd'hui au Bénin à assainir nos plages, à faire en sorte que l'environnement soit le plus viable possible. Donc c'est à saluer et nous devons en appeler à l'effort de tous. Comme le maire, je voudrais réitérer mes remerciements à Madame Sandra. Aujourd'hui, c'est la journée mondiale du nettoyage. Et quand le niveau central, je veux dire le ministère du cadre de vie, quand la mairie et la société civile se donnent la main, vous voyez ce que ça donne. Je suis FIFA La Lune, je suis artiste chanteuse, je suis conférencière et défenseur des droits de l'enfant. Ça a été une bonne chose et ça permettra à tout le monde de venir à la plage et de se récréer sur un espace très sain.
Moi, je suis quelqu'un, j'ai l'habitude de donner du sang. Je suis venu aussi pour donner du sang, pour sauver les vies innocentes. Il est à la vie,